Tân ar y Comin, Llew Jones. Pennod 11. Ond beth oedd wedi digwydd i Tim Boswel? Ar ôl dianc i fyny'r lôn o Dôl Nant, roedd e wedi mynd nerth i drad trwy'r pentre ac allan i'r ffordd fawr agored. O'i flaen, gallai weld mynyddoedd preseli yn ddi ar draws yr awyr. Pe bain gallu cyrraedd y mynyddoedd, fe fyddai siawns dda ganddo i ymguddio nes byddai'r polis wedi anghofio amdano. Gan ei fod allan o wynt, bu'n rhaid iddo gerdded yn lle redeg, a dyna pryd y stopiodd y lori fawr honno yn ei ymyl. Meddyliodd yn siŵr ei fod wedi cael ei ddal. Ni fyddai gyrwyr loriau byth yn cynnig lift i blant Sipsiwn, nac i Sipsiwn chwaith. Ond clywodd lais yn gweithio arno, "Wel, ti am lift neu nag wyt ti?" Trodd Tim i ben a gweld dyn tew wrth olwyn y lori yn gwenu arno. Y foment honno, sylweddolodd Tim nad oedd yn edrych fel sipsi o gwbl yn y dillad newydd a'i law, roedd Mrs Evans wedi ei roi iddo. Dringodd i fyny trwy'r rhys ac i'r sedd lan yn ymyl y gyrrwr. "I ble?" gofynnodd hwnnw. Rhos goch," meddai Tim ar ambrantiad. Roedd e wedi cofio mewn pryd fod yna bentre Rhos goch, a hefyd Comin Rhos goch lle byddai llawer o Sipsiwn yn crynhoi. Ti'n lwcus, wath wy'n mynd trwy bentre Rhos goch," meddai'r gyrrwr. "Diolch yn fawr," meddai Tim. Roedd hi'n dechrau nosi pan stopiodd y lori fawr i Tim gael disgyn ym mhentre tawel Rhos goch. Ar ôl gweld y lori'n diflannu heibio i'r tro, cerddodd yn ei flaen i gyfeiriad y Comin a oedd rhyw hanner milltir y tu allan i'r pentre. Cyn bo hir, gallai weld golau cochlyd tannau ar y Comin. Roedd yna Sipsiwn beth bynnag, fwy nag un teulu ohonynt falle meddyliodd. Yna, roedd e ar y Comin, ac roedd arogl y mwg a'r ceffylau a swper y Sipsiwn yn ei ffroenau. Teimlai fel pe bai wedi dod adre ar ôl bod i ffwrdd am amser hir. Roedd hi'n smocio pibell glai ac yn edrych yn freuddwydiol i'r fflamau. Adnabu Tim hi ar unwaith. Yr hen Edith Llywel, neu Edith Mywr, i roi ei henw iawn iddi. Wath roedd hi wedi priodi sgotyn o'r enw Duncan Mywr. Roedd Edith yn hanner chwaer i famgu Tim Boswel, a chofiai'r hogyn y funud honno ei fod wedi cael ei ddysgu alw anti arni. Cofiodd hefyd iddi ddangos llawer o garedigrwydd tuag ato ef a'i datcu pan ddigwyddent aros ar yr un Comin. Safodd Tim yn y cysgodion am dipyn, cyn mentro ymlaen ati. Ble roedd yr hen Duncan tybed? Roedd arno ofn y creadwr hwnnw. Nid un o deulu'r Sipsiwn oedd Duncan Mywr o gwbl. O na, un o bobl tai oedd ef. Roedd e'n deiliwr da dros ben, a phe bai wedi dewis, gallai fod wedi dilyn y grefft honno a byw'n gyfforddus mewn tŷ yn rhywle. Ond roedd e wedi cyfarfod ag Edith Llywel pan oedd honno'n un o ferched hardda teulu'r Sipsiwn. Ac roedd e wedi ei charu a'i phriodi, gwell neu gwaith. A byth hynny, ar hyd y blynyddoedd, bydd ddau yn cweryla ac ymladd ei gilydd. Yn aml iawn, fe fyddai Duncan yn madel â hi ac yn mynd i ffwrdd am wythnosau neu fusodd i deilwriau. Bryd hynny, byddai'n cysgu mewn tai ac yn gwisgo'n ddigon parchus. Ond ar ôl bod wrthi'n ddiwyd am dipyn, byddai'r awydd am gwrw'n cael gafel ynddo. Byddai'n dechrau yfed yn drwm wedyn, a meddwi a chweryla a phawb, nes byddai'r arian a gawsau am deilwriau i gyd wedi mynd. Yna, byddai'n cychwyn ar ôl y garafan ac yn dychwelyd at ei wraig. Nid oedd y Sipsiwn yn hoffi Duncan o gwbl. Falle am nad oedd na sipsi nac un o bobl tai. Falle bod yn ddig wrtho hefyd am ei fod yn greulon tuag at Edith ei wraig. Camodd Tim ymlaen ar draws mwsog meddal y Comin. "Helo, Aunty Edith," meddai'n ddistaw. Cododd yr hen wraig ei ffen a thynnodd y bibell o'i cheg. "Pwy?" Fe geisiodd sbio drwy'r hanner tywyllwch. "Tim Boswel, Aunty Edith," meddai Tim, gan eistedd wrth y tân yn ei hymyl. "Tim, welais i mor garafan yn cyrraedd?" "Does dim carafan, Aunty Edith. Mae'n had ci wedi marw." Teimlodd lawr hen wraig ar ei ysgwydd. Yna adroddodd yr hanes i gyd wrthi. Pan ddaeth i'r rhan o'r hanes oedd yn sôn am losgi'r garafan, dywedodd yr hen wraig gan siglo ei ffen i fyny a lawr fel pendil cloc. "Fe wnes ti'n iawn, Tim. Do, fe wnes ti'n iawn." Pan ddaeth at hanes am y sarjant ar ei ôl, gwnaeth yr hen wraig sŵn yn ei gwdd. "Ach, y polis. Na hidia, fe ofala i amdana ti." "Chi, Aunty Edith? Ond beth am Duncan te?" Unwaith eto, cydiodd llawr hen wraig yn ei ysgwydd. "Mae e wedi mynd, Tim," meddai.
To, meddai Tim. Na, mae e wedi mynd o ddifri'r tro ma, Tim. O ddifri? Ie, mae e wedi bod dros 6 mis i ffwrdd. Fi oedd e ddim mor hir a hynna eriod o'r blaen. Fe gafodd lythyr o Glasgow, fod I frawd, unig frawd, wedi marw. A dyma fe'n mynd. Fe gyneges I fy'n gydag e yn y garafan. Ond fe ddwedodd na fydden ni byth yn cyrraedd erbyn yr angladd yn y garafan. Roedd hynny'n wir wrth gwrs. Ond rwy'n gwybod erbyn hyn a ddaw e byth nôl. Hen lanc o deiliwr oedd I frawd, ac roedd e dipyn o arian ar ei ole mae'n debyg, Tim. Wel, os caiff Duncan I ddwylo arnyn nhw, fydd e ddim yn hir yn ei gwario nhw ar gwrw. Fe garw ni fynd I Scotland, Tim, I weld beth sydd wedi digwydd iddo. Roedd llais yr hen wraig yn drist. Plygodd I daflu rhagor o fonion eithin ar y tân. Pam nad ewch chi te, Aunty Edith? Sgwydodd yr hen wraig I ffen. Mae'n rhy bell I hen wraig fel fi fentro. Na, mae rhaid I fi beidio o chrwydro ymhell iawn o Sir Benfro mwy, Tim. Mi ddoi gyda chi, Aunty Edith, meddai Tim. Edrychodd yr hen wraig yn syn arno. Yng ngolau'r fflamau, gallai Tim weld ei wyneb yn glir. Disgleiriau ei llygau dion a chwaraeau gwen fach o gwmpas ei gwefusau. Ddoi di wir, Tim, meddai'n feddylgar. Ie, dyna be nawn ni fachgen, fe awn ni edrych am Duncan. Byddai ddim yn gallu bod yn dawel nes byddai'n gwybod beth sydd wedi dod ohono fe, yr hen fochi'n meddw. Y noson honno, cysgodd Tim unwaith eto mewn carafan, yng ngharafan yr hen Edith Llywel, a theimlodd yn hapus ac yn ddiogel am y tro cyntaf pan fi farw ei dad cu. Aeth I gysgu yn sŵn cŵn yn cyfarth a merlod yn gweryru, fel roedd e wedi gwneud lawer iawn o weithiau o'r blaen. Roedd Tim wedi dychwelyd at ei bobl ei hun. Fore tranoeth gyda'r dydd, roedd carafan Edith Llywel a'r hen goben frown yn ei thynnu ar ei ffordd. Ar siafft y garafan, esteddai Tim Boswel a'i 2 goes yn hongian. Roedd yr awennau yn ei ddwylo a gwelltyn yn ei geg. Roedd y daith bell yr Alban wedi cychwyn, ac roedd e'n sipsi iawn unwaith eto. Un noson, a'r garafan yn sefyll ar lecyn bach glas yn ymyl y ffordd, a'r tân wedi ei gynnau, a'r hen goben yn pori wyneb y clawdd yn ymyl. Gofynodd Tim yn sydyn i'w fodryb. Aunty Edith, pwy oedd yn hadi? Tynnodd yr hen wraig ei ffibell o'i cheg. Wyddos di ddim? Na, meddai Tim yn swil. Ddwedodd dy dad cu ddim wrtho ti? Naddo. Wel. Doeddwn I ddim yn Sir Benfro. Roeddwn I lawr yn ymyl Southampton gyda Duncan. Roedd e wedi ymuno ar fyddin. Roedd hi'n amser rhyfel. Fe fewn I lawr ffordd na am rhyw 2 flynedd, siwr o fod. Chafodd e ddim mynd dros y dŵr. Pan ddeithon ni nôl I Gymru, roedd dy fam... Stopiodd yr hen wraig, a byddi stawrwydd rhwng y ddau am dipyn. Gallai Tim glywed sŵn ffrwtian isel yn dod o'r crwch am bach di uwch ben y fflamau. Nid un ohono ni oedd e, Tim, meddai Edith wedyn. Rwy'n cofio gofyn I dy dad cu rhyw noson pan oedd e ti'n fabi, ond fe ddwedodd e myndiad y fusnes neu rhywbeth tebyg. Doedd e ddim am siarad am y dyn, am dy dad. Na, meddai Tim, gan gofio iddo yntau ofyn yn ofer i'w dad cu. Ond fe ddwedodd Francis Lee, gwraig yr hen Gideon Lee, fod Sara dy fam wedi priodi ar ŵr bonheddig ifanc o Sir Benfro, a'i fod e wedi cael ei ladd yn y rhyfel yn Ffrainc yn fuan wedyn. Ond dwi ddim yn credu, cofia, waith oedd Francis yn raffo celwyddau. Ond mae'n wir, rwy'n credu I Sara Boswel briodi rhywun, nid sipsi, fel y gwnes unne, Tim. Fel bues I ddwla. Thal I ddim, Tim, cofia, does dim daion i'n dod o briodi rhywun I tu allan eich pobl eich hunan. Cofia di hynna, Tim Boswel. Pan ddaw i'n amser I ti briodi, cofia di mae un o ferched y sipsiwn fyddi. Estynodd ei llaw I dynnu'r crwchan bach di oddi ar y tân. Daeth arogl hyfryd cawl gwningen ohono. Tim oedd wedi dal y gwningen mewn magl y bore hwnnw. Tra bu ei fodryb yn allwys y cawl poeth I 2 ffiol bren. Meddyliau Tim am y waled a dawodd ar ôl ar fferm Dôl Nant. A oedd y gyfrinach ynglyn â'i dad yn yr amlen honno yn y waled? Yna, roedd e'n meddwl am yr hen gaseg ar ebol bach a bu'n rhaid iddo ei gadael hefyd. Roedd e wedi hiraethu llawer am yr hen gaseg, a phob tro byddai'n dechrau meddwl am y gaseg, byddai'n cofio Megan, y ferch glos oedd wedi bod mor angharedig tuag ato.
ond fe gofiai hefyd fod y polis yn edrych amdano, ac nad oedd Llew iddo fe nôl am amser hir. 2 wythnos yn ddiweddarach, ar ôl aros yma a thraw mewn ffair neu farchnad am ddiwrnodau cyfan, fe groesodd y garafan y ffin rhwng Lloegr a'r Alban. Ac am 2 flynedd, cyn belled ag oedd bobl Sir Benfro a Chymru yn y cwestiwn, fe ddiflannodd Tim Boswel, fel pe ber ddeiar wedi ei lyncu. Pan faethant o'r diwedd i Glasgow, cawsant y tŷ lle bu brawd Duncan Mawr yn teilwria, yn wag a distaw, a'r llenni wedi ei tynnu dros y ffenestri. Nid oedd sôn am Duncan yn unman. Wedyn, roedden nhw wedi cael comin bach i'r garafan y tu allan i'r dre fawr honno, ac roedd Edith wedi dechrau chwilio o ddifri am Duncan. Gwnau hynny trwy fynd o un dafarn i'r llall. Dywedai wrth Tim y byddai'n siŵr o ddod o hyd iddo ryw ddwrnod. Ond aeth wythnosau heibio heb iddi lwyddo i gael cip ar ei gŵr. Yna, ryw ddwrnod, pan oedd Tim a Hitha'n cerdded yn ôl at y garafan i dreulio noson arall. Fe welsant Duncan Mawr yn dod i fyny'r stryd i'w cwrdd. Roedd e'n feddw gaib ac yn sigledig ar ei drad. Duncan! Gwaeddodd yr hen Edith. Safodd ei gŵr yn stond ar y palmant, gan edrych yn syn ar y ddau. Na! Gwaeddodd. Na! A dechreuodd redeg lawr y stryd.